nami di bagasan pinggan na hot on, i ma harbue pir, boras siribur-ribur, boras sakti, asa sakti madingin ma tutu, sakti matogu. Horas ma tondimu madingin, jala leleng ma hamu dipasupasu Tuhan mangolu. Asa boras siribur-ribur ma on amangboru. Mangido ma hita tu Amanta Debata di tangiangta, di boru nami dohot anakmuna. So torop ma ribur ma pinomparna tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan. Asa dohonon ma songon nidok ni natua-tua, asa pir ma inna pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu si raja ni boru, luju-luju ma di hamuna angka pansalongan. Laos dison amangboru adong hubereng hami napuran sirara holong, napuran sidok mauliate. Na patandahon ma raja nami dalan ni pangkataionta ma on tutu. Songon demban dalan nami mardemban mangkatai tu hamuna. Asa napuran tano-tano ma tutu rangging marsiranggongan. Tung padanta pe padao-dao sogot amangboru. Tondinta i ma sai marsiranggongan.